Merci. Nkuko mubizi dufite irushanwa ryacu ryatangiye igihe kirekire, abantu barabizi cyane. Rero ihiganwa ryacu nta kundi rimeze, murabizi mwese. Ryatangiye ari abantu 400 by'imuhira. Abo bantu rero bagiye bavamwo bivanywe n'ubuhanga bwabo ufite bwo kuririmba. Rero ihiganwa ryacu kuntu rimeze, kuko mubizi abantu bazatsindira ihiganwa n'abantu 4. Uwa mbere akaba azotwara inka 4, ugira kabiri akazotwara inka 1, ugira gatatu azotwara igihebe, ugira kane ni uzotwara igishamagara cy'ibigori. Rero baba dushitse mu mwanya abantu babashe gurengana ni 6, nibo babashe guhabwa ayo mahirwe yo gushuka. Uwa mbere ni Rukanyaraza Zaroti, umusore watsinze muri Mibunda, uko mubizi, umusore w'imyaka 25 kandi n'umusore wagaragaye cyane ufite ubuhanga bukomeye. Kari umusore w'umuhinda. Rero nkuko ko bisaba yo tambuka karirimba, tukareba ko yo gumabona ayo mahirwe. Mwamubonye? Murakoze cyane. Abantu bacu bare ku marushanwa yo kuririmba, ko mubibona ikintu ca mbere turakota kwambara imyambarire yanyu, ko muri bwambare ico ca mbere dutangiraho amanota. Icya kabiri ni ubuhanga mukoresha mu kuririmba. Nkuko mwagize amahirwe yo gutambuka mu nganuko, mugerageze uburyo mubikora neza kugira mutsindire ibi bintu biri hano. Kuraje cyane, murakoze. Yego. Itwobura icyo tuvuga natwe twongeraho ni ukubakebura gusa, kubera ko ndabizi mwaciye hano, mwageze kuvuga ngo mugere hano ari aho mwari mwaciye muza amategeko. Bana bya bindi byo kuvuga ngo uraje kuririmba indirimbo yihuta wifashe mu mifuko. Nimba ari indirimbo yihuta, gerageza kunezeza abakiriya. Nimba ari indirimbo yitonze, uririmbe neza, gorore n'amajwi. Kandi muza mugerageza muze mwiteguye umeze neza, ntimukaza muguma kudusubirishamo. Sawa, murakoze. Katukwakire utangire guturirimbire. Kiro muntu ni minota 2 mwihuta cyane. Indirimbo yo muri Tanzania y'igiswahili iravuga ngo Yesu nipeleke kule kwa Baba kwenye muje wa lolo, milango ya dhahabu isiyo na mwisho kule mbinguni. Agarika muje wa lolo, Rukanyaraza Rukanyaraza, urakoze cyane, wakoze kwitabira, twakumvishije. Anza begereyo baduhamagarire uwundi mutumi wa kabiri. Yego. Wowe n'uwa mbere urangije abanyamibunda, mwamubonye. Perusi Mutezinka akaba ari umukobwa w'imyaka 18 watsinze muri bibogobogo yose, kandi murabizi bibogobogo yose yari rimwe abahanzi benshi cyane. Mutegere nawe n'umukobwa w'umuhanga cyane. Urakoze. Namarambashe gukurikira Yesu, ibyago ndetse no mu rupfu sibyamumvaho, naho izindi nshuti zanjye zose zamumvaho. Niko tuhindura indi ndirimbo, uraririmba nko wawutuneka. Baturana bahuje bimeze
urakoze cyane wambaye na neza kandi kuraje cyane. Bahamagarira uwundi. Uwundi ukurikira iwe muramuzi yari umushitsi Nyiramahoro kandi n'umushitsi waturutse i Burundi twabanye cyane. Rero murashobora kumutegera n'umushitsi wacu nawe akaba yarabashe kugira amahirwe yo gushuka hano mubashe kumutegera cyane. Sawa sawa. Mbere yo kuririmba mbanje kubashimira cyane uburyo nageze inama muvuga neza, naje gutura indaha ndanutse cyane mare mu mata menshi, none ndabashimira cyane, murareba ko n'umuvyigo bifashe neza. Niko mukobwa tangira uririmbe umwanya kuragenda, tangira uririmbe. Igituma ndirimba nikinera kwenga nuko mfise amahoro. Hasi gendera hasi uririmbe ko ufite umunezero mwinshi kurusha ubuhanga wawe ukoresha kuririmba. Hano nta buzuzwa, ririmba neza. Hako i Burundi se sawa. Byose byaremwe nawe byarakuremewe, byose bizanwa nawe mwami, ni utuma bikunda ndakwizeye, ni wingera unani. sawa urakoze cyane Nyiramahoro, urakoze cyane kandi wageze neza kuza kwitabira aya mahiganwa kuva i Burundi, turagushimiye cyane. Kaba tuhamagarira uwundi ukurikira. Yego kandi wari wambaye ikoti ryiza wanaberewe waje wujuje amategeko yose. Yego hari habuze saka yose. Waka ni Rukamigwa wakane data. Wakane ni Nyirabaraza. Umwana w'inkuba, umwana watsinze ku ndondo yose kandi ndondo irimo abantu benshi cyane. Rero n'umusore mwiza cyane w'umuhanzi mumutegere cyane murakoze. Yego. Icyaha imaze abantu, icyaha irabaribuye, uwo ni umupapa mwiza wambaye kositime akayambarira ku cyaha. Nyirabara Reka kwisheganya uhagarare neza. Ririmba indi ndirimbo. Indi ndirimbo kandi ugerageze use nguzamura ijwi kugira ngo tukumve neza. Kuri umustar sha niki? Ni ibintu menyereye umuziki cyane. Ngaye sa nuzamura ijwi. Uwo ni umupapa mwiza wambaye kositime yiwe nziza, ugasanga yambariye ku cyaha, icyaha kimaze abantu, icyaha kirabaribuye. Uwo ni umumama mwiza ugasanga akenyereye ku giheko. Nyirabaraza Jewe naragukunze cyane kuva dutangiye bino bintu. Wo dufasha ukadushiramo kandi karirimba akanduze kataraka. Mwami nubona ntangiye kwibagirwa, mwamuza nibutse ibigori wambaye igihe nari nshonje, mwamuza nibutse. Sawa urakoze cyane Nyirabaraza. Amanota yanje narayaguhaye. Yego. Amusora skriba wacu. Bra musore kuva tukiriri iwabo. Uyaje. Wa gatanu ni Rukamigwinka. Wo n'umusore watsindiye minembwe kandi murabizi minembwe hari abahungu mushasha cyane. Rukamigwinka? Mumutegere. Turakoze. Rukamigwinka? Yego. Murakoze cyane. Naje nishimiye kuba muri aya marushanwa. kandi twizeye intsinzi. Murakoze. Katuririmbe
uriya gajini wo wanje yani kona ubwira mpambeza amanota Ozana zamura ijwi waririmbe hasi cyane rukamirwa inka ngiye kungwisha data rukamirwa rwampaye inka mu gitaramo dutaranye iwanyu none tugeze hano kugiye kungwisha kandi wabona tugeze mu gice cya nyuma gerageza uzubana nkuzi namuga ngo ni rukamirwa rwampaye inka mu gitaramo dutaranye ntiwumva tukizunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba ozana tutaimba ozana tukizunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba ozana rukamirwa wewe ni sawa waririmbye neza cyane sinzi ko wodufasha ukatwongera kandi karimbo ku munota umwe gusa akandi karimbo ku munota umwe yego mbingu zikitoweka inchi zikiondoka amini yeye ataona ahadi zitadumu. Murakoze cyane Rukamirwa. Murakoze cyane. Yego ugeze neza cyane. Wa gatandatu uko mubizi ari nawe wa nyuma ko n'abantu batandatu bahushutse ni Uniha n'umushinwa akaba yarabaye ino cyane ari umusore wagiye mu marushanwa rero mu mutegere cyane n'abatamuzi n'abatazi imvugo yabo bazobasigurira nta kibazo ariko indirimbo buriya ninjyana murakoze tutibagiwe n'ukuntu azobaje yambaye nibisanzwe mumaze kubimenyera ariko busare bushize yari aje yambaye neza kuragira ngo neza cyane kibazo yambara amakanzu n'amaburuzi bare ase baba babimenyereye ivyuma se batuzaniye wari yaziko ivyo yakora Nossa, nossa, beleza. mara. Nossa. Amahoro. Oh, Mr. Junior. Yeah. So I thank you, but we wish can listen from another song. Yes, we wish you to sing another song because that one felt like he was trying. Okay, you have to be serious. This is a competition, so be serious and sing another song. Okay, thanks. Thanks. Merci.